Siap. Titung, titung bareng-bareng. Sopoq, due, telu. Maraq anu, nggih. Bareng-bareng. Due. Yo. Sopoq. Sekeq apa sopoq juluq taruhan? Sopoq kance sekeq pade. Oh, saq, oh, saq. Saq, bae teken. Saq, saq. Saq, due, telu. Saq. Lamun anu, berembe tentah adeq saq kompak. Saq, due, telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah di malam edisi, malam edisi pire? Edisi kepire keno? Edisi pire-pire wah. Nggih. Ah, edisi pire-pire. Lah, nuq begaq anu teren niki nggih. Di edisi jelo apa juluq ni, ya, Kak? Jelo Senen. Jelo Senen. Sampai telupaq jelo siq corona Senen. Ya Allah. Alhamdulillah, kita akhirnya bisa bertemu dalam suasana berbeda. Biase namaq Serudin mesaq-mesaq doang. Mu sampai wiq bian, padahal yaq teanu, anu, yaq teperen, bersilat lidah mule jaq. Laguq uli, alhamdulillah, masih bau lancar wiq bian timaq temesaq. Dan malam ini, alhamdulillah, Amaq Serudin ditemani oleh seorang yang legendaris. Wih, maraq petinju. Siapa dia? Wah, ini maraq ante, dah, dah, dah. The one and only. Dan cuma satu-satunya ini di Nusa Tenggara Barat. Siapa lagi kalau bukan Papuq Icuk. Alhamdulillah, kita bertemu kembali malik tebedait nane. Mu tundang siq Amaq Serudin one. Nggih. Lamun jari dukun Amaq Serudin, no girang jauq aiq seruang. Oh, ndeq seruang, jadi biasa, apa nu? Sai nu nenaq besiaq. Sai nenaq besiaq. Melentan ni. Iya, iya. Sabar, sabar, sabar. Browser ni selapuqan te-close. Oh, aneh laguq ndeq payah close ni mun taq anu, mu bersih ni bae. Ya enten nu tadahan anu ni, apa ren? Bintenaq ite begejuh doang isiq laptop seni, ya, ya araq setip, ya araq setip. Nggih, maraq niki. Mbe engkah tebaruq coba pembahasan, coba perkenalan. Oh, perkenalan. Papuq Icung, the one and only. Ya, Papuq Icung. Nggih. Ini Papuq Icung diundang langsung oleh Amaq Serudin. Ah, kena nu le one, nu leger te. Apa kena ni tempoh ne? Seridun. Ya. Amaq Serudin. Apa? Ya. Cek, cek, satu. Kanggoan selemorate aran jaq barang-barang anu doang. Ah, iya, iya, araq dagang kerupuk. Oh, iya. Karing sekali awas. Karing sekali awas. Oh, girang takut, mun takut nunu, apa seni, ya? Aduh. Coba Tuaq Rocky badeq jaq sang melen tepetaik sekediq anak kamera seni. Melen tepetaik, sengaq muan Amaq Serudin ni ye ketutupan isiq tulisan Lungsang. Oh, langsung. Coba dulu. Langsung. Ah, oke. Jadi, siaran Selemorate pada malam hari ini kita bersama Papuq Icung. Nah, apa net gawe ini? Ndara, nongkrong, nongkrong. Araq sekeq, Selemorate. Kencili lantong tali, kelaq kelor sintung tumpah. Ndaq sili semeton jari, teselemor ate susah. Wih, di gamaq temuah, ke kamu pada pantun-pantun seni, coba. Sembari kita menyapa-nyapa ini sudah ada berapa puluh orang ini yang nonton, nggih. Dari mana saja itu? Dari mana saja? Oke. Badeq jaq sang melen teq anu ini. Melen teq pancing ini. Niki oleq embe doang niki saq moye coba. Coba, coba, coba. Morot, morot. Coba julu. Sambilan kita sapa yang sudah bergabung ini, ada Sophia Elektron alias Opan. Oh, Sophia Elektron. Ada Yusril Iza Mahendra, Yusril Iza Mahendra. Wih, loh, bacuan teq ni. Yusril Iza Mahendra. Ndeq teq tanu bareh ni. Laguq sang ndeq ni iye jaga ni aru. Ah, iye lueq aran Yusril. Nggih, iye jaga nggih. Ada Bapak Kepala Dinas Irwan 07. Oi, tiga maq. Kepala Dinas. Selamat malam. Kepala Dinas. Kepala dinas apa kena ni? Ampun, Pak Irwan, kadang lupa terus. Ya, jadi sifat manusia nggih. Tak boleh lupa kance salah. Kepala dinas lupa, lupa. Nggih. Ah, terus ini, loh, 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 loh. Anggota dewanmu ya. Oh. Dot, dot lah. Nyonya. Anu endeq, baca endeq laun iye saq sili. Ah, nggih. Oke, ada Mami Ahim ini akhirnya bergabung. Mami Ahim. Ada sakit tekeng nih. Mau uwi bian jaq kari-ari entang ngisi siaran. Oneq baru dirijen. Ya baru dirijen Mi Ahim oneq. Ya ndang ayo deh Papu Icung. Oke. Nah, ini sudah hadir juga bersama kita ini semeton Irawadi. Irawadi. Ya. Aha, assalamualaikum Irawadi. Ini luar biasa ini. Irawadi. Sumba Manto, salam leman keluarga Lombok, leq Waika Bubak. Sumba. Sumba. Nggih. Jari Sumbawa, terus leq timuq malik. Sumba. Kakaqan siq Sumbawa, Sumba. Saq nomor sekeq. Ya, nah, nggih, araq jas laput besemeton, nggih. Oke, selamat bergabung semeton Irawadi, nggih. Oke, kita sapa juga yang lain. Ini ada Haji Syahrial Azmi di Kekale. Kekale, ah, tempe, tempe, tempe. Tahu. Tempe. Side tahu ndak kalau itu tempe? Oh iya, sama-sama keledai, sama-sama keledai. Oke, oke. Ya. Ya, ada ini Nazril Prasetyo, ada Andre Mirasah Satriawan, lah. Ada Basri Ardian, lah, dan lain sebagainya, Watil. Banyak gati. Nggih, nggih. Kita sapa lagi? Ini ada Baik Mar di Kecamatan Janapria. Oh, Baik Mar, Kecamatan Janapria. Oke, terus ada Lalu Sapti, yang berada di Sumbawa Besar. Sumbawa Besar. Luar biasa. Sumbawa Rea. Ong perorot telok belincak, lamun morot aku ya nyintak. Saruntan ya lalu mancing seni naruh. Oke, ini terus ada Tuaq Tasmin di Merembu Timur. Merembu. Oh, Merembu. Nuni ya, tetangga, tetangga. Boleh, tetangga. Oke. Tetangga. Lalu ada Budi Bulldog Henca. Lah. Budi? Bulldog. Bulldog. Bulldog nu singketan. Bulldog. Oh, Buleleng Dogen. Buleleng. Oh, Bulldog. Dog. Laguq lamun jari dokter kan, halo dok. Oke. Nu jaq iye kadu kah. Kah. Ah, meno. Nggih. Nah, terus sai malik? Terus ni ada dari Janapria keluarga besar De Mansur. De Mansur. De Mansur nike jari araq aran Suhardi Mansur, araq aran Muksin Mansur, araq aran Mansur Dedi Mansur. Ndeq ente mah jaga Mansur S. Sengaq biase muri tao berarti ndeq nie, nggih. Nah. Baik, terima kasih sudah bergabung. Ini ada Rizky Doang, Lombok Utara hadir. Lah, kondaya. Gumi Paer Tiwoq Tatak Tuna. Tiwoq Tatak Tuna. Nggih. Alhamdulillah. Yang paling kaya dengan Gili. Oh, nggih. Paling rapet nuli Gili, nggih. Gili. Oke, terus ini ada Bang Topan Santoso. Oh, ini dot, dot, dot. Kembe Bang Topan. Apa? Bang Topan. Wah, lamun dateng angin topan. Ulin deh. Tapi Bang Topan. Anu, nggih. Bang Topan Santoso, nggih. Ya. Ada Dani Wilangsa. Weh, ni semeton timuq. Nah, ini seperti nama-nama bagian timur. Nggih. Rangga, anu. Wilangsa. Ayo, ada rangga-rangga, nah. Dani Wilangsa. Wih, di kama luar biasa. Terus sai malik? Oke, terus ada Ida Indrayani. Salam dari Ida Sesele, Papuq Icung. Ah, Sesele. Lah, walaupun kita begini-begini, Papuq Icung sama Amaq Serudin. Serudin, Serudin. Ah, Serudin. Ya, Serudin ore. Serudin ore. Serudin ore. Papuq Icung ore. Ore ni. Masana ya ore, kancaku ini. Cuma nerapin ya ore ni. Mudah aku jodoh. Ya, rapi ore nu si bagus ni no. Sekalian kita, oke, sekalian kita sapa-sapa semeton-semeton yang di Sesele. Sele. Sai doang leq tono? Araq Cemi. Oh, Keke Emi. Cemi. Keke Emi. Ya, Cemi. Terus sai malik lo? Ya, jari dalang Cemi no. Oh, meno. Dalang napi? Dalang wayang. Oh, dalang wayang. Dalang wayang. Lamun Papuq Icung? Dalang kerusuhan. Ndeq, ndeq. Wayang, ndeq, wayang kreatif Papuq Icung. Oke. Siap. Nanti kita hadirkan di siaran Slemorate wayangnya, nggih. Baik, selanjutnya ada Pak Lurah Ampenan Tengah, Bapak Hasbullah. Hasbullah. Lah. Sampun tekuris semet nike, tang. Wih, di kamar. Halo, Pak Hasbullah, semet dikuris. Nggih. Terus ini Putra saja dari Muncan. Lah. Muncan. Lah, Muncan, anu, tu tengah. Muncan. Muncan. Oh, Muncan. Bayern Muncan, tu. Muncan doang uleq pemain bal nu. Nggih, terima kasih sudah bergabung. Terus ini ada, lo. Kita sebutkan pelan-pelan ini jaq namanya. Selamat bergabung, Kanda Ihsan Karyawan Amin. Nah. Ihsan Karyawan Amin. Kan pelan. Ihsan, Ihsan Karyawan. Amin. Oke. Ndeq tiang niki, Papuq Icung. Tapi, nggih. Ayo malik. Terus, oh, malik tebales ni. Ida Indrayani, mamanya Aan ini. Oh, Bi, maaf. Mbe lain lo Aan. Mbe lain lo Aan. Oh, iya, kan leq anu, tane leq Pulau Air, tane lah Aan. Pulau Air. Oh, nggih, nggih. Aan lain ni. Nggih, nggih, siap. Alhamdulillah. Ayo malik. Dah juluq melen, tean mun teq turut, tejaq ninu masih belo dateng bawaq. Baik, kita sembari menanti kedatangan yang lain, kita bahas dengan tema-tema yang ringan saja pada malam hari ini, nggih. Jadi bukan tema saja yang ringan. Nggih, napi? Makanan juga ada makanan. Oh, araq makanan ringan. Serun tentek tanu ni, jaq ni jari ape bale. Uling nggih. Ini ringan. Iya, wah ni. Ini agak-agak ringan. Agak ringan, nggih. Oke, oke, oke. Sila. Jadi ini kita menyapa juga yang dari Jango. Saya ini Azaril Watani. Selamat bergabung semeton nggih. Oke, sembari kita menanti yang dari luar negeri bergabung. Luar negeri? Uli, oh, jangan salah, nu penoq ni penonton. Turki. Usmani apa Turki? Turki, oh, Turki. Turi dia belok kiri. Dong tu anu, tipaq teniki. Tu Peken Selaq. Ya Allah. Coba siapa dari Belanda? Belanda. Oh iya, danke schön. Belakang Dasan Agung. Pejeruk dong, pejeruk. Oke, oke, oke. Mbe malik. Kira-kira saq masih bau nanu. Muncan, wah. Muncan, wah. Scrabble, Scrabble. Scrabble. Mudah yang kunyedu, nggih. Oke, oke. Masuk dia ini. Biasanya siaran Slemor Ate ini banyak juga disaksikan oleh semeton-semeton kita yang ada di luar negeri, yang sedang menuntut rejeki. Nggih, batur-batur TKI, ndeq kena TKI, pejuang devisa, nggih, pejuang devisa. Saq araq oleq Malaysia, terus Brunei, araq entan. Leq Brunei araq, Korea, Jepang. Singapura. Singapura badeq jaq dengan lalun holiday, ojo ketung nggih. Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Terus mbe malik? Center leq Hong Kong. Jang? Araq Hong Kong, center bagus. Oh, iya, ya, Papuq Icung tahu saja. Oke, oke, oke. Ya, no kan, belo umur sudah bergabung ini Amaq Semodah yang lagi di Malaysia. Amaq Semodah namanya. Ini tidak pernah sulit. Dia selalu mudah. Nggih. Tampiasi sudah bergabung nggih di siaran pada malam hari ini. Baik, selanjutnya kita mungkin coba buka segmen untuk penonton ini, untuk pemirsa yang ada di rumah. Kalau kemarin kita sempat membuka pembahasan tentang banyak sekali batu leq gumi Lombok seni, nggih. Batu saq berembe laguq, batu saq aran gubuk. Mungkin untuk sekarang kira-kira apa yang akan kita eksplor? Yang akan kita eksplor sekarang ini kaitannya dengan COVID. Oke, COVID, nggih. COVID-19. Siap. Ini masalah masyarakat kita yang punya kesenangan, hobi dalam bidang arts, artistik atau seni. Oke, nggih, nggih, nggih. Masuk, masuk, masuk. Gendang beleq. Sekahe gendang beleq. Araq sekahe kecimol. Sekahe kecimol. Araq ciloka. Ciloka. Araq rebana. Nggih. Araq kasidah. Araq joget. Nggih. Araq gandrung. Araq baleganjur. Araq malik endah kelentang. Araq malik endah wayang. Eh, banyak. Nu penoq selung jaq ni. Mu araq pada perhatian ndeq. Waraq senoq nggih, adeq jaq laguq nggih. Oke, oke, oke. Endah nane harus tepade maklumin. Nggih. Jari seniman-seniman mangkin sesuai dengan tema. Nggih. Jari para seniman Sasak ye masih pada kapong jejengku. Kapong jengku. Berarti lamun te anu, tabeq tangin dayang ni lamun te anu. Nah, kapong jejengku. Gamaq, sama ni lalu, ni kaya tu. Pada si te endah kan anu, seniman, seniman apa lah, sang silat lidah seno nggih. Nah. Oke. Dari nane tebedoe juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Neneq kaji si lebih kuase. Nggih, nggih, nggih. Sai saq araq bedoe rezeki lebih. San baun, timaq-timaq te ndeq tetempah. Maraq base leq Lingsar, timaq ndeq araq dengan merariq, mane-mane tetanggep-tanggep tedoq bae. Oh, nggih, nggih. Kapong jejengkun te doang. Oh, nggih, nggih, nggih. Ni side teprotes laguq ni, Papuq Icung, araq sekeq. Elekto nendah cap organ tunggal. No, saq biase ngisi-ngisi oleq dengan merariq. Tukang pencet. Tukang keyboard. Tukang keyboard. Telolet, tet. Oh, berarti nu sekeq nu. Nu saq oleq tong. Saudagar kurma. Saudagar kurma sekeq nu ya sambilan. Laguq ye kemalian leq Cakre. Nah. Araq tame balik. No, muncul. Alah, muncul. Bani kekembe, bae abah ni kecere, ngempon bareng-bareng anu. Maaf, no. Abah. Maaf, Abah. Maaf, Mark Bages. Abah Bages. Masya Allah. Ahlan, Bah. Khair. Assalamualaikum. Masya Allah. Minal aidin wal faizin, timaq jaq liwat lebaran topat seno. Mun liwat, ndaraq be ampun liwat. Biase jaq araq doang nyangkut. Lebaran topat leq bale. Lebaran topat leq bale. Nggih. Oke, ndaraq undangan jari MC endah. Ndaraq leq temasang salon itu. Coba sapa endah no? Sang naraq anu tu grup Sikir Saman saq araq leq tu, leq Gunung Sari. Nggih, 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 nggih. Sang nape coba ngelaep-laep. Ah, Sikir Saman. Sikir Saman. Nggih. Rudat. Rudat. Iya, lagu Rudat. Selamat Datang. Nggih, nggih. Terus, dan banyak lagi yang lainnya. Nggih, mudahan. Yang penting untuk sekarang ini, Papuq Icung, kita sama-sama berdoa. Semoga selapuqan pade tekican sehat walafiat julu nggih. Amin ya rabbal alamin. Laguq iye toq sakti nama, nggih, Surudin. Lamun leq bagian lauq semeton tu kopi tu si ninem. Ya. Ini lalu no. Lamun kene kopi dengan bagian lauq kopi sunin. Oh, jadi iya, lamun COVID-19 no berubah kadang-kadang. Araq ruen te COVID-19 sunin. Edaq kopi nia, COVID-19 sunin. Berembe kabar semeton-semeton saq leq gumi lauq nggih, mudahan sehat walafiat. Ngoneq laloq Tante Rosi kance Marquez. Nggih. Susah tenisiq Rosi kance Marquez itu. Mudahan. Kan dateng itu. Ngelaep-laep Rosi seno. Nggih, nggih, nggih. Oke, kita kembali ke absen-absen ini ya. Lamun anu, daftar kehadiran. Oh, digamaq. Kita sapa ini ada Zeni. Papuq Icung seren bajang doang. Sehat selalu, Papuq Icung. Kacang doang kaken ndeq taoq sampin lepas. Oke. Bajang doang angen Papuq Icung ndeq taoq gigi dah pengah. Berarti ya saq teparan aran oleq apa ini nek teparan oleq belong ojok atas tabeq ya saq 63. Ya, 63. Belong ojok bawaq ya saq 36. 36. Ya Allah. Laguq sayan bajang sengaq gigi habis sama montor ya metik. Ya metik. Berembe bae nyanyi jatuh. Ya Allah, ya Rabbi. Baik, kita sapa lagi ini Hairul Celung yang berada di Rumbu. La ilah. Rumbu. Rumbu. Rumbu kabar. Rumbu suren. Nah, rumbu sambe ni. Niki rumbu sambe jarina. Ngumbe. Pokok rumbu aneh. Rumbu to timuq, suren, pokok rumbu. Nggih. Kita sapa juga ini Yadi Akbar. Lombok Gili Trawangan menonton. Lah, Lombok Gili Trawangan menonton. Alhamdulillah, terima kasih sudah bergabung, Polong, nggih. Nah, ini juga kita sapa yang berada di Australia. Ya. Australia. Australia ini. Australia no lueq kakaq guru tu. Masa? Iya. Ini lalu no. Iya, wali Australia. Dosen kena nda. Ndeq kakaq siq guru ni binatang kanguru. Ah, lamun bahasa Jawa. Oh, nggih, nggih, nggih. Kanguru. Ah, masuk. Kakaknya guru. Oke, menang. Oke, saling gulaq, saling kaput. Ya, selamat bergabung Bapak Epul, Saiful Basri, nggih. Baik, ini terus ada Mami Ahim ini. Mohon kalau bisa segera diundang Abah Bages, Presiden Grup Bejora. Ya Allah, Amaq Serudin saq ndeq tahan, juluan mele anu isiq, juluan te ngempok mesaq, dendeq ngeraos doang mun Abah Bages, ya wan tak lucu. Hep, mun sekali, wah, ini kabar, terus te ngempok isiq. Araq kuncin lamun Abah Bages enu. Napi? Angkatan kupic. Nggih. Langsung suduh, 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 sep, sep. Nggih, nggih, nggih. Baik, terima kasih yang sudah bergabung, nggih. Alhamdulillah. Nah, terus ini Papuq Icung kaitannya dengan teman-teman seniman ini. Mu berembe kira-kira apa net gawe mun nyeke musim Covid maraq meni dah? Ya, lamun musim Covid seni. Nggih, ya, Covid. Intin pada kapong jejengku. Kapong kan dia apa corona no dengan Covid. Ya, corona. Bade. Jadi kadang-kadang modal saq kerja selit bis tekorot. Nggih. Korot, korot, nah modal tu si corona nguni. Saya kan jaq tebeli. Denar mana araq kepeng, tetempah ndeq tuah. Ulikan iya sebenar toq saq rajin inaq-inaq senu besuruq sekolah. Ah, besuruq sekolah. Sekolah. Ketaon dapa neq sekolah ya? Apa ya sekolah ya? BPKB. Giwang pikin. Uli ya mun saq wah bih janane iya toq saq bareng-bareng ngeraik. Sekolah. Kedung saq pengalaman. Paman, mencari paman. Kedung saq iya tao anu niki, apa aran, pengalaman pribadi ndek ya, ndaraq isiq bale sekolah niki. Angkaq iya deh. Iya lalu sekolah kan. Lalu sekolah. Buka-buka ni sin jilid. Sin jilid. Nggih. Pire surat ni, iya lalu sekolah ni. Ya Allah. Nah, landin setahun kita berdoa ampun jelap bae. Amin. Go, go, go. Ampun saq jelap bebas sarang wabah seseni. Wabah. Covid. Wabah Covid. Ya. Araqan cap 19. Aran tengupit. Silaq. Silaq. Abah Bages, maaf nggih. Abah. Saya sekedar bertanya doang. Nggih, silaq, Mi Ahim, silaq. Penoq dengan moya niki. Cek, cek. Ya girang anu ni. Girang risik. No talo nate jaga anu ni. Silaq tengupi. No, mun lancar bae. Ya Allah, tabe silaq. Tabe. Jemaah kanggo tengudut. Ya, aran jaq acara 25 plus seni, nggih, ya. Acara 25 plus dan di Sang kanggon bela pait. Ah, nggih, iya, wah. Ai, baik, aiku nih. Kita sapa yang ada di Medayan juga ini baru bergabung, Tuan Munawir Haris. Tuan Aweng. Haris. Munawir Haris. Dan ada juga ini Bapak Dewan, terima kasih sudah hadir, Bapak Rino Renaldi. Rino Rinaldi. Rino Renaldi. Ah, Kak. Terus saya Malik kan ya datang. Baik. Oke, kita baca lagi ini. Wih, ini jaq begaq nih kita. Saya dia, saya dia. Putra Pawang Selaparang dan semeton Merang Sasak Jakarta. Salam hormat buat semeton semua. Papuq Icung. Salam Mami Kekeri. Oh, Kekeri. Nggih. Kekeri. Dayen Bale, Kekeri. Dayen Bale. Oke, terima kasih, Tuan Cikok. Alhamdulillah. Sai Malik. Sai Malik, silaq. Lueq ni ndeq jaq bis yang kemenah. Den lebih pada maraq anden maraq uiq nu tang. Tebahas batu-batuan nu. Laguq lamun mangkin jaq berembe lamun temancing karing sekali. Mancing. Kita pancing untuk malam ini kita akan bahas nama gubuk saq araq karang. Nah, silaq. Karang nggih, nu penoq laloq. Karang? Papuq Icung. Karang jero. Karang jero, oke. Karang jero. Karang bete. Karang Raden. Karang kemong. Nasi batang. Karang kecicang. Karang apa malik? Tanjung Karang. Tanjung Karang, nggih. Tanjung Karang. Silaq juluq jemaah tulung ite juluq ni, karang napi endah malik ni aran anu ni. Karang Buaya. Karang Buaya. Ya, Karang Sukun. Karang Sukun. Karang Sukun taoq biasa beli rom. Karang, Karang Keram, Karang Keram. Laguq naneng kah narang Karang Keram? Napi aran? Kampung Telaga Mas. Weh, Telaga Mas. Karang Kerem. Karang anu, Karang Anyar. Karang Siluman. Karang Siluman. Makanya ini lalu bahaya no side. Nggih. Ya, telang, siluman. Berembe kabar, bro? Pes, mun telang. Karang Siluman, nggih. Balik karang apa? Ah, ini Karang Buyuk. Karang Buyuk masuk. Tuaq Opan ini disayang-sayang mengingatkan Karang Jangkung. Karang Jangkung. Karang Jangkung. Karang Bedil, Mas Dodi melong. Karang Bedil. Mas Dodi. Adiq Karang Bedil araq. Nggih, napi? Karang Pistol. Ini karang senapan sekali tegebang meni deparan. Karang M16. Karang M16. Karang napi malik? Ya? Oh, Karang Kelok. Karang yang punya tempat itu ke Kelok. Karang Kelok. Nggih, Karang Kelok. Oke, oke, oke. Karang Jasi. Ha. Mbe malik. Karang Subagan, ada. Karang Subagan. Ada Karang Subagan. Ya. Karang apa? Karang Sibetan. Karang Sibetan, araq nggih, oh nggih. Karang Sibetan. Karang Kecicang, Karang sampun Kecicang, sebut sampun. Isi anu. Karang Kicang. Oke. Terus apa malik? Karang Sari. Terus demen tanu apa ran? Melet duren ni tingetan si Bang Opan. Karang Bayan. Ah, iya. Karang Bayan. Desa saq paling tanu. Karang Bayan. Oh, Karang Medain dan Karang Medain. Karang Bedil. Karang Bedil. Salam hormat untuk abang-abang semua yang di Karang Bedil, nggih. Bagian karang-karang. Yang ada karang-karang. Semuanya karang-karang itu ditampung di Tanjung Karang. Karang, Tanjung Karang. Nggih. Terus Karang Baru, ndeq napa wah oneq Karang Baru? Oh, ndeqman, ndeqman. Ndeqman nggih, Karang Baru ndeqman. Karang Baru. Karang Sari. Ha. Araq aran Karang Sari. Nggih, terima kasih semeton Avandi Algani, Vicky Ahmad, baruq saq sudah anu. Iya. Terus sampai malik. Karang Mas Mas. Oh, Karang Mas Mas. Karang Mas Mas. Karang Mas Mas. Nggih, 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 nggih. Halo, Mas. Lah. Karang Mas Mas. Karang Mas Mas. Laeq leq tu araq gang anu tu, peken asi sinu. Lamun teliwat langsung jari Mas Mas tu. Demen teliwat nu sekali. Oh, Mas, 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 Mas. Ndeq. Mas, Mas. Jual, Mas. Jual, jual, Mas, Mas, Mas. Nah. Araq endah sekeq, Karang Bagu. Nah, Karang Bagu. Karang Bagu, Karang Bagu. Karang Belinjo. Buaq bagu nu kan nu belinjo artin. Oh, beligo. Beligo. Beligo, lamun daun nu beligo. Oh, beligo. Oh, baruq tang ketaoq. Nggih, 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 nggih. Malik Karang. Napi malik Karang saq lainan tunas? Karang Sukun. Karang Sukun. Sang nak Karang Karang Sidemen, Karang Sidemen. Karang Sidemen. Pasar Sidemen, Karang Sidemen. Oke, Karang Sidemen. Ni Miq Ahim ni, Karang Kelebut. Ah, Karang Kelebut. Karang Lede. Karang Lede. Karang Lede nu salah. Karang Songkang. Tanjung Karang. Nah. Tanjung Karang ye tonte kumpulan jari sekeq. Ah. Oke, oke. Karang Taliwang, ndeq napa? Ah, Karang Taliwang. Oh, Karang Taliwang itu artinya setali dua uang. Setali dua uang. Ya, searaq lagu Arab, setel si Abah dan temenan. Ini lalu no. Ya. Nggih. Nawarti ayam judul. Nawarti ayam. Nah, di Taliwang kan banyak dagang ayam Taliwang. Nawarti ayam. Oh, ndeq kanggo jauq lagu nu jari letro. No, oke, oke, oke. Nah, terus? Baik, kita sebentar dulu. Ini ada kita apa, Ran? Kita sapa? Ini ada Kang Ake Surya Panji. Sehat selalu. Papuq Icung dan Amaq Serudin, Tampiasi. Di Benyer kalau tidak salah ini dia punya tempat, ada binaan namanya Grup Kesenian Kebangruan. Kebangruan. Grup Kesenian Kebangruan. Lagu bagus niki nggih, Hasanah kita. Oke, kita sapa juga yang ada di mbe taoq ni, Jakarta apa Bandung? Lagu ndot juluq Tuaq Serudin. Ndot juluq karep sekeq tang. Semeter. Oh, araq entang. Araq semeter ndot juluq. Ah, jaga jarak. Oke. Tenang, insya Allah. Ya ampun, anda ngetu itu. Oke. Kita sapa ini, ada Teteh Vita Valeska. Teh Vita. Teh Vita Valeska. Oh, Teh Vita. Nggih, Teh Vita. Teh Vita. Teh, sehat selalu, Teh. Eh, kok ada beginian? Oh, Teteh, Teteh. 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 Teteh Vita. Muq araq saq lupaq sekeq niki oleq oneq ni, muq teingetin ni si Bapak Edi Fikri ni. Karang Ujung. Oh, Karang Ujung. Wah, ya, di Karang Ujung. Nggih. Sing paling ujung, kebetulan banyak sahabat di sana. Lamun tesakit, araq endah rumah sakit leq Karang Ujung. Oh, Karang Ujung. Karang Baru. Wah, entah Karang Baru. Ah, apa malik? Karang Temon. Karang Temu. Oh, Karang Temu. Iya, Karang Temu. Oke, oke, oke. Terus Karang mbe malik. Karang Sidemen. Wah, entah Karang Sidemen. Araq Pasar Sore. Oh, Pasar Sore. Nggih, ini Teh Vita kena Karang Mengarang. Dong kayak kita anu ini. Karang Mengarang. Baik. Itu Karang Mengarang itu ada pada seniman. Oh iya, ahlinya. Nah, kalau soal Karang Mengarang, kalau ndak Ahmad Bages, Papuq Icung jagonya. Nah, yang pun araq kan apabila ada kesamaan cerita dan nama dalam karangan ini, itu secara kebetulan saja. Kebetulan. Ini kan? Nggih, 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 masuk itu, masuk. Masuk. Terus ini masih tebahas sekarang nih. Masih mbah ya, ndak nu rame kebetulan leq niki laguq ampurayang rame sekeq, dua, telu, empat, lima, enam. Enam terus berjarak pada-pada 2 meter. Berarti 2 meter setengah. Ya, berarti berapakah jarak dari ujung ke ujung? Angkaq te anu nih, gamaq. Jadi sesuai dengan SOP. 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 AYAM. AY? Sop ayam, ndeq. Baik, kita anu niki. Ayo malik. Apa malik nih? Lah, bekiri bekanan. Nggih. Karang Kerem sampun deh. Sudah. Sudah. Oke. Karang Pule sudah. Baik, terima kasih untuk karang-karangnya. Kalau ada yang lain sila dianuin nggih. Yang paling ditakuti karangannya ada. Napi? Karangan bunga. Oh, laguq ndeq tame mbe bayar yang gubuk karangan bunga no sida. Karang kelok araq masih mati itu karangan bunga mau dengar. Oh, iya, anu, nggih, ingat mati yang persataan dok sedia Allah Subhanahu wa Taala. Terus apa malik? Nggih, nggih. No, tingetan deni teboyan tebaruq, tadah lupaq-lupaqan nih si Teh Vita nih. Salam buat Pak Sahnan nggih, biasanya Pak Sahnan manggil tiang Mbak Vita. Ah, oh, inget kan deh. Anu, ya Mbak Pita. Nggih, Mbak Pita. Terlalu belanja buah pita. Eh, iklan, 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 iklan. Oh, iklan, iklan, ah, iklan, tak, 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 tak. Oke, baik. Terima kasih rekan-rekan semuanya. Terus ini dia penoq ini yang nonton ini. Kita sapa sekeq-sekeq malik niki. Yang kemenah. Yang kemenah. Eh, sampai ni saksi lah tang temin sida nggih. Tang temin Papuq Icung. Oke. Selamat bergabung Bapak Dewan, Bapak Herman Sandubaya lah. Herman Sandubaya. Oh, Kecamatan Sandubaya. Sandubaya, Bapak Herman di Babakan. Nggih, sehat selalu Bapak Dewan. Terima kasih. Terus ini ada Bapak Asim di Janggawana. Jangga? Janggawana. Janggawana, oh, bagian Jangga, Jangga, Jana Pria. Janggawana. Jana Pria, Janggawana, terus tipaq anden te ojok timuq no. Weh, kecuan. Cek. Ane te. Ane? Oh, engkah. Di Janggawana nu ojok timuq terus tipaq montong beter. Ah, uli, montong beter tembus. Montong beter. Montong beter. Montong beter nu. Terus? Lebih baik karena artin berarti gunung saq lebih baik. Montong, ah. Nggih, montong endah nu penoq baret. Tenang. Eh, sabar, sabar, sabar. Sesinya belum kita buka untuk montong-montongan, nggih. Oke. Terus kita sapa juga ini ada sai kenoq nih. Ya Allah, si penoq nani lah, alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. Siq penoq niki. Ndeq mauq mudik, wah ni badeq keluiq ni tamu. Badeq jang niki nggih, semeton-semeton saq leq Malaysia. Malaysia. Berembe timaq semeton leq Malaysia, wah maraq berembe kondisin wah bau ojok ladang. Tang, coba tejawab ite juluq tiang ngantih nggih. Coba, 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 coba. Erenjak, nu, dengah tendah. Araq batur sekeq. Ye pas ente menu muq ye taoq ente lockdown leq ite muq ndaraq gawe lainan momot mere. Kampung jejengku. Kampung jejengku malik. Gamaq uli ye mule anu nggih. Mangan tebeng, mangan telor. Sesuntik, suntik. Suntik. Ndeq badeq jamun sakit jaq. Sang langsung atensi lebih aran jaq musim-musim niki nu anu, entah nggih. Laguq dendeq pade panik nggih. Oh, nggih, nggih. Sengaq virus panik no bahaye, Mas. Oh, nggih, tiang wah tang ngerase, padahal ndeq tang care kembe-kembe merase entek sesak. Terus endah ajaib, endah, Tuaq Serudin. Papa ndak boleh pegang hidung nih, genit hidung. Ndak boleh, no. Langsung bae genit. Ndak boleh pegang nih. Siku kadu todor-odor. Nggih, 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 nggih. Yo, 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 yo. Papuq Icung leq Sayang, Sayang. Kan araq bit lupaq ni tingetan isiq Tuaq Opan ni. Karang Kuluh. Karang? Kuluh. Karang Kuluh. Karang Kuluh leq baret Sayang, Sayang. Karang Kuluh, Dasan Kuluh. Dasan, Dasan, lasingan. Dasan, Daskul. Daskul, nggih. Dasan Kuluh. Luar biasa. Oke, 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 oke. Lemaq bagian dasan-dasan. Lemaq dasan-dasan, nggih. Oh, nu penoq lalo mun dasan, jaq. Baik, badeq jaq sang mele nteq break juluq satu lagu sembari kita mendengarkan sebuah lagu dari, angkat deq tuan dang telasingan. Sebuah lagu dari Pelita Harapan. Nggih. Enggak beduin lagu saat niki. Sebuah lagu yang berjudul Bebandungan. balene, demoh lega yaq mauq bedait. Ndeqne manse pemamaqku besile, uwah dateng terune saq lain malik. Dateng menyasaran ate angen, mesindiran suruq ite sugul. Side tetu dengah ie endah, sugul jauq ate angen jengah. Alhamdulillah kita kembali. Nggih, berembe sopoq lagu dari Pelita Harapan. Nggih. Pelita Harapan. Pelita Harapan le. Bapak Almahsyar. Nggih, matur tampi asih Bapak atas lagu-lagunya yang tetap abadi. Jadi Amaq Surudin di sini berdoa semoga Bapak Almahsyar sehat selalu nggih di masa tuanya nggih. Apalagi Amin. Ente nikmati lagu Sasak Almahsyar saq tembolaq beaq. Tembolaq beaq, nggih. Lalu ngarut. Lalu ngarut. Tenang, nanti kita putarkan nggih. Nah, terus araq beberapa kenangan-kenangan soal Pelita Harapan zaman laeq niki. Ui, digama. Pokok laeq mun teren araq buyean saq aran Pelita Harapan niki, ya, ie taoq saq paling temuah. Paling temuah tesuduq de menteq teme. Anak keni. Oh, nine mauq tete gratis teme. Saq nyerobot araq. Saq nyerobot araq sebere-bere. Nyerobot. Nggih. Mudah-mudahan Bapak Almahsyar diberikan kekuatan, tetap sehat sehingga tetap eksis sebagai seniman Sasak. Amin. Termasuk Kapong Jejengku, jaga endah badeq kan. Kalau tanggep-tanggep soalnya endah kan. Nggih, untuk lagu sang agak kurang, jangan Kapong Jejengku, ya kan. Nah, alhamdulillah sehat walafiat. Sing sehat. Sai malik budayawan kita sekaligus seniman kita dari Pulau Sumbawa yang bermukim di BTN kekaliq, nggih. Bapak Haji Mustaqim Biawan. Bapak Haji Mustaqim Biawan. Dia pernah jadi kepala Taman Budaya. Oh, nggih. Membawai seniman-seniman. No, nanen tebahas due niki nggih. Nanen tebahas due, Mbak Vita Paleska langsung deh, jadi pengen nangis, rindu Lombok. Basen coba. Rindu Lombok, Mbak Vita. Berarti leq mbe taoq nane? Tiang? Mbak Vita nih? Di Mbak Pita mbe taoq side nane, leq Jakarta apa leq Bandung? Oh, Pita. Nggih, Pita. Pita di Taman Mini. Ah, Pita. Tegi Mbak Pita, Taman Mini. Yan ku taoq semeni jari. Woi, dia gamaq. Coba ulang. Inget lalo ngamaq side semeton. Semeton jari siq araq to leq gumi Malaysia, leq gumi-gumi saq araq leq dunie ane kiai. Wih, dia gamaq. Kedua netek saya namai. Karing sekali, Puicem, karing sekali. Nu dede, dede, dede. Idap teniki. Mun kencili, nerun adiq walantong tali ai. Wih, dia gamaq. Kelaq kelor, kelaq kelor, nerun adiq wah sintung tumpah. Maka kita kelaq kelor. Gamaq adiq semeton jari, leq musim corona niki pade selemor gamaq ate susah. Apa ni siq te nyuling ngeni mele tange boyaq suling. Oh. Sengaq aku ndeq ku tau ngamaq tesulingan. Wah, wah, mate efek juluq ni, cek. Nah, maraq niki, nggih. Oke, Teh Vita sekarang di Jakarta. Salam buat Papuq Icung. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, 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 oke. Santer si anu tenggih zaman laeq. Apa aja nih? Pasang kacamata dulu. Oh. Niki araq pesan per emaq-emaq, i enak-enak. Permainan tradisional. Ah, oke. Lomba apa di atas no? Apa? Bepagahan. Ndaraq lomba bepagahan. Lomba bebadeqan. Bebadeqan, nggih. Lomba bepagahan. Ya, ndeq kanggo pagah lalo. Kanggo pagah lalo. Aduh. Durung temu rezeki. Nggih, tetu. Ane, angkat ne sepi lagu ne ni lagu. Weh, tereng deng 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 deng. Nggih, nu tinjot. Oke, ada naraq anu sekediq nggih. Alhamdulillah, terima kasih lagu-lagu. Alhamdulillah. Apa malik? Sekarang tecoba anu, coba mangkin, coba angkat kena sekarang nih mangkin. Mangkin tecoba inget-inget, coba teindeng-indeng permainan tradisional saq yaq hampir punah leq gumi Sasak. Nggih, coba niki, nah, ini harus ada yang ngurus nanti ini permainan tradisional. Sambilan kita minta diingatkan ini oleh para penonton, kira-kira apa doang permainan tradisional, nggih, saq araq leq Lombok. Coba, saq wah jarang-jarang, ngerenjak sekediq-sekediq nane, HP doang, kanak-kanak nane. Permainan tradisional, nggih, termasuk presian. Oke, itu permainan presian. Rakyat, presian. Leq Masbagik araq belanjakan. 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 Nggih. Araq endah care laeqne bale bunder. Bale bunder. Saq berembe nerem? Bale bunder di tengah halaman yang luas kita bunderin. Nanti kita kumpul di tengah. Siapa yang dipegang? Itu yang nanti jaga balenya, oh, nggih, bunderan balenya. Lamun tiang laeq apa kena endah? Selodor. Selodor. Ah, selodor, nggih. Selodor, hampir di seluruh ada selodor. Selodor. Terus main cungklik. Tuing, tuing, main cungklik. Araq endah ketik bawi. Hon, bacuan. Ketik bawi. Ketik bawi. Saq berembe aran niki ta? Bare lamun saq jari no, iye jari bawi-bawian deq jaman itu, kan? Jadi, apa malik? Oke. Oke, nggih, wah, nggih, terima kasih. Sebuk pete, unin nu jaga baru, unin suruq ite nu. Sebuk pete, sebuk nungkem, nggih. Araq endah, ape endah? Keduk keke lendang bajur. Keduk keke, keduk keke lendang bajur. Nggih. Ini permainan tradisional anak-anak. Biasanya kalau ada tumpukan pasir, anak-anak senang di pasir. Oh, nggih. Kalau ada tumpukan pasir, dia buat gundukan. Nanti dia taruh bendera di atas, terus dari sisi, empat sisi, keduk keke lendang bajur, keduk keke lendang bajur. Nah, siapa yang menjatuhkan? Nggih. Kenapa kena biasane mainan laeq kode, coba? Terus main cepok. Main cepok. Nggih. Araq endah main hakim-hakiman. Main gansing. Main gansing. Main hakim-hakiman. Main kaleng. Main kaleng, main kaleng, masuk itu. Sebuk pete. Sebuk pete. Nggih, nggih, nggih. Selodor, apa malik? Apa malik? Coba. Bale bunder, bale adang. Araq bale adang. Saq berembe nerem bale adang tu? Dia per grup, bale adang itu. Oh, nggih. Per grup. Ya Allah, nuk penoq, nggih. Penoq. Cuma nane ye kalah isiq. Apa aran no? Apa aran no saq gigit-gigit no? Oh, tuaq usup apa aran no? Oh, tuaq usup. Tuaq usup no. Nah, apa malik? Nggih. Gansing. Lupa. Wah, tak sebut gansing baru jemaahan. Gansing. Sampun nggih. Gansing. Oke, oke. Terus apa kena malik kene? Biasa njaq nu de mentek tidoq bareh iye isiq burung ngantok bareh. Oh, nane, oh, nih anu, oleh lupa sebut. Ah, main ciwe. Ah, main ciwe. Oke. Nah, itu main olahraga otak. Terus lamun saq main batu senu, main apa kena aran? Araq main ciwe. Main ciwe. Araq endah main til-tilan. Main til-tilan. Main derek. Ah, main derek. Ah, main derek, main til-tilan. Ande naraq anu, World Championship, Amaq Serudin menang, pokok main derek senu. Ini kama. Nggih. Terus main toye. Seneng bi main toye. Main toye biasanya ini anak-anak yang pergi cari rumput. Oh, nggih. Biasanya main toye pasang tiang. Nggih. Siapa yang bisa menjatuhkan tiang itu dapat hadiah, dia secara gotong royong didahulukan, regangnya harus penuh. Oh, regang harus. Ketahuan dari regang jemaah. Hah? Coba ingetan, ketahuan dari regang masih diinget apa aran regang? Regang. Ah. Searan regang nu lamun jaman laeq Amaq Serudin tesuruq lalo ngawi senu nu isiq tanu apa ren? Pungguq. Isiq mungguq ngelembah anu upah-upah, nggih. Ah. Uni. Araq endah. Keranjang. Keranjang. Jeletikan. Tolang bage. Mun tae le, mut mau apa ran sampai terlalu jaman laeq, ran jaq jaman laeq masih tekodeq lalu untuk gimana paling bage laeq. Ui, dah. Araq dah, lamun rapet-rapet bulan puasa cara laeq. Nggih. Mana araq dengan piaq mercon. Nggih. Kita buat tuh, ya, tikusan. Nah, nggih, nggih, nggih. Wah, bambu. Tikusan. Pakai minyak gas. Minyak gas, lamun ndeq karbit kedut. Biasanya minyak gas, karbit sah no, bahaya, seno beli lalu ongkar. Nah, terus tiang uwah tang laeq. Main apa? Main kendeker. Kendeker. Laeq dengan Sasak Lombok, lamun ndeq man araq jari kendeker, jamplung kadu. Oh, jamplung kadu. Jamplung. Oh, nggih, nggih, nggih. Iya, kita bersihkan isi dalam nanu situ bersih. Pacuan. Yo. Pacuan, teh. Cek satu, dua. Ah, nggih. Terus apa kena dah? Ah, belayangan jaq masih. Belayangan. Nggih. Nane musim, nane nyeke musim. Ya. Nah, terus ni saq masih demen. Amaq Surudin. Nggih. Lamun de belayangan, inget-inget batur saq kadu sepeda motor. Oh, nggih. Tetu. Kadang-kadang karena benangnya itu sekarang pakai tasi. Nggih. Lah, merang. Oh, terus leq. Blok. Nah, bahaya. Jadi tendah kita ingatkan anak-anak kita yang senang main layangan, nggih. Ingat montor lamun lalu ngaluq layangan. Nggih. Sagan senggeger layangan pegat nu luar biasa. Oh, imane lenge mesti tepaleq doang. Lah, mun ndeq naraq anu, rurung atas doang. Mane, jaq nu lurus doang siq anu. Ndeng ketaoq embung leq julu mun teri. Gamaq. Araq doang. Terus? Mate endah kadang-kadang siq gara-gara layangan, gamaq. Kanak-kanak terutama. Nggih. Laguq araq endah saq bajang-bajang ngaluq. Ngaluq layangan. Penoq saq toaq doang ini pada bejaguran gara-gara layangan. Ndeq, ndeq anu aku. Ndeq kamu puji anu aku, bukan dia. Inget laeq waktu itu masih bajang laeq. Jari gegale jauq. Si tetoloqan Dwi saq aran Dwi Canging. Araq endah lebih hebat leman Dwi Canging nu, Dwi Cecet aran. Lah, nggih, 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 nggih. Dwi Cecet, Dwi Caling. Nggih. Ane ndin putih araq, kedit cecet nih. Kedit cecet, saq berembe aran cecet? Cecet, cet, tuh nih. Bade jaq. Araq lagu nendah nu lagu Sasak. Nggih. Jumpring cet cet tebangun nyon, telok aji pira, telok bebek aji due, duduk, duduk, kelende, kelendes, tembeke, bebenes. Gamaq. Ketemu atur malam Senin, nggih. Baik, kita sapa yang baru bergabung, selamat datang kepada Kak Arya Rosana, Kopang. Kopang. Nggih. Kopang. Kepada Mami Lalu Sukarjo Wirajaya, selamat bergabung, nggih. Kopang juga. Lamun niki ja, di mana saja, di mana saja berada. Di mana saja berada. Nggih. Terus ada Rian Saputra yang berada di, apa kena aran ni? BTN Turida, nggih. Oh, Turait, Turait. Turait, nggih. Terus ini kita sapa juga ada Ghazali Watanabe. Wih lah, Ghazali Watanabe. Mara araq, Jepang. Araq kancen pade-pade. Nggih. Di Afrika, Robert Mugabe. Robert Mugabe, oke. Nah. Oke, ini juga sudah bergabung bersama kita Kakak Dimas. Oh, Dimas. Dimas. Din, Din, Din Mas. Dimas, Bang Dimas. Ndak apa yang rambutnya seperti Oh, ndeq, lamun no jaq, Om Dimas Valentino. Oh, ya. Ah, ndeqman dateng ni, biasa mun dateng bergabung ni jaq uli wajib, anu ni sebut, nggih. Baik, ada Bapak Samsul ini yang ada di Babakan. Terima kasih. Babakan kebon, Babakan desa? Babakan mbe keno, pokok Babakan bae, nggih. Oke, ini kita sapa juga seseorang yang tidak mau disebutkan, tidak mau disebutkan nama dan lokasinya, yaitu Bapak Ilham Sab di Grepek. Tidak mau disebut nama. Tidak keceplosan, nggih. Oke, terima kasih sudah bergabung. Ada siapa juga ini? Ada Tuan Bayu. Ah, Mas Bayu. Siap, terima kasih sudah bergabung, nggih. Bagian anu, bagian perurungan. Tuan Bayu. Ane, nggih. Bayu. Ndeq ni ye, lamun ni kaya Mi Tuan. Salam hormat, Mi Tuan Bayu Windia, nggih. Ya. Mamiq Bayu Windia nu araq lagu Sasak yang menyangkut tentang jalan. Awas batur araq montor tuk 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 tung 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 tung. Mate lagu seni kan? Tung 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 tung. Dot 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 dot. Tung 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 tung. Awas batur araq montor tie mudi doret dompet. Becat nyamping, becat nyamping harus sedikit di doret dompet. Awas batur sino malik dokar dateng neneng neng neng. Becat nyamping, becat nyamping sedikit di neneng neng neng. No. Enggak nengkah? Enggak. Nggih. Belo-belo lalu. Araq idep te anu endah nih. Oke, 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 oke. Terus apa malik? Terus apa kena baru? Sampai lupa, ya Allah. Eh, penyala lagu. Nggih. Oke. Terus saya endah baru niki. Embengkah pembahasan baru. Ada lupa tang. Nggih. Kan Covid sinem. Nggih. Meleng ke White Water. Oh, White Water. Tunas tulung, Nasrudin. Lamun ndeq naraq White Water, mana-mana air putih. Oh, nggih. Nah, tapi air putih. Ampure nggih lah. Oh, ndeng kembe. Temen lalu nama Nasrudin mu menit. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Nasrudin. Biasa. Iya, wah, dia searan White Water dia. Nggih. Kita drink. Wah, tapi jelo nggih. Yo, angkat ni meninten siaran no semele-mele mele sugun mele ta maulia ronjak siaran Slemorate. Nggih. Sila. Tumpahan diri jari ni. Lupa tak no sampai lupa tumpahan Papuq Icung ni. Eh, gamaq. White water. White water alias air putih. Mbe saq kena? Lamun kopi black water. Black water. Nggih. Nggih, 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 nggih. Black water, nggih. Lamun banyak air, banjir. Non. Banjir water. Oh, banjir water, nggih, kena. Allahu Akbar. Banjir water. Nah, inget lah masalah banjir. Araq endah nane aiq segare taek. Nggih. Aiq segare. Batur-batur sale ampenan. Nggih. Nane aiq segare taek. Lamun taek kance empaq tongkol bau bekele. Oh, nggih. Lamun aiq doang taek. Nah, aiq doang. Saling ingetan ni batur saq araq leq sedin segare. Sengaq leq Jakarta no, leq elit-elit no taek aiq. Oh, nih. Taek. Kenapa kedun taek? Gimana elit tu ni araq leq TV no. Anjah kedun taek. Iya, taek. Oh, ndeq. Nggih, lo julu apa jaq are anu ngelalahan bae apa pas ni. Nggih. Terus tidak hanya untuk yang di Kampung Bugis niki, kita terus ke arah selatan itu ke Penghulu Agung. Penghulu Agung. Terus Karangkerem, terus Kuranji. Kuranji. Nah, Kuranji ojok lauq mbe tipan le tu. Kuranji ojok lauq Lembar. Oh, ndak julu Cemara julu, daerah Cemara nike. Masih Lembar nih, Pak. Oh, nggih, Lembar, nggih. Siap, siap. Lembar, nggih. Terus lamun leq bagian timuq niki, untuk apa aran, semeton-semeton saq memang biasa berkegiatan di atas perahu niki oleq mbe oleq neq mulai niki, lamun oleq lauq. Lauq timuq, bagian timuq. Bagian perahu, bagian perahu. Nggih. Mulai leman Sekotong, Pantai Sekotong. Timuq no obat, obat ojok lauq niki jaq. Timuq Tanjung Ringgit. Tanjung Ringgit. Timuq, timuq, kalau mau timur lah. Nggih. Timuq, Rambang, Rambang. Rambang, nggih. Terus? Terus, oh, Amaq Mila semeton tu apa? Oh, nggih, Amaq Mila. Berembe kabar Amaq Mila? Begaq ngoneq, tang ndeq ngemail niki biasa jaq selalu teng email ojok amaqmila@yahoo.co.id. Nah, anu, apa? Keruak, keruak. Keruak, nggih, iya biasa tok beli kenaus. Nah, terus mbe malik? Keruak. Mbe malik baruq tang? Laguq lamun anu ya saq teparan arem bai duit tapi tang bai gelas. Eh, gamaq. Aran jari manusia taq balen salaq, nggih. Uli kanggoan. Ya, siaran apa jaq ni menu-menu enten. Oh, bait gelas karing segeq. Nggih. Karing segeq. Ndon, ndon. Ape malik ni? Jari kita sapa juga ini, lupaq tiang baruq. Kita, araq tapi, bismillah. Tuh, taoq ne leq, ni, Duman. Leq Duman, nggih. Duman, Duman. Duman. Anakte aran sai? Jaya, unin tempuh. Oh, nggih, nggih. Jangan kena nge-like, like apa live? Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan anak pada sehat. Nggih, siap. Amin. Oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Nah, ini tidak lupa juga kita menyapa untuk batur-batur yang ada di grup kumpulan Batur Lombok. Nah, nu araq. Kumpulan Batur Lombok niki adalah sebuah grup Facebook yang ada di Facebook yang isinya banyak sekali Batur Lombok dari, baik yang berada di Malaysia, di Taiwan, Kalimantan, nggih, nu penoq endah, Sumatera. Nggih, terima kasih untuk admin kumpulan Batur Lombok, nggih. Dan semoga teman-teman alias batur-batur saq nyeke tuntut rejeki leq luar daerah, ticanin rejeki saq lancar, nggih, ticanin kesehatan, nggih. Amin ya rabbal alamin. Araq endah semeton saq leq Samarinda. Yo, Rinda kencen. Sama-sama. Rinda atau sai? Rinda endah. Sama Rinda. Nggih, nggih. Siap. Samarinda araq, terus araq leq Palu. Leq Palu. Lueq dengan Lombok leq Palu. Oh, nggih, nggih. Nggih. Baik. Araq, nggih, leq Palu. Sulawesi Selatan. Sulawesi Selatan. Araq. Nggih. Tuh, taoq, nande ne jaq kumpul selapuq batur Lombok ni. Nggih. Lamun kumpul leq Facebook jaq ndeq nini. Weh, lamun dateng jauq anak jari juk Lombok, ndeq naraq tuh kolo iko. Mulih, nggih. Ya, laguq tuh, tuh hebat. Ya ampun, araq sesenggak care laeq. Nggih, napi? Tungtang batik kandik, lalu telang kanak Lombok. Beterus uleq malik. Ah, nggih, nggih, batik kandik, lalu telang uleq malik. Oh, kan telang uleq malik. Nggih, betul itu. Oke. Oke, kita akan coba menyimak satu lagu ini. Kita kasih sebuah lagu masih dari, ondot juluq, coba teputer, dari, masih dari nomor, sebuah nomor dari Pelita Harapan, yaitu lagu Begolohan. Sila. Oh, tati antap ijo jambah, embelain adeq ie lalo nyampah. Oh, jejuwung bebatang ambit-ambit, embe lampin adiq meq to segare. Aloe ke bait deq ku bani peteng bulan. Ape ye araq Belande beleq, bawang putih telu due, kanak kodeq jabut mue, bawang putih telu due, kanak kodeq jabut mue. Dot, araq lainan. Oh, nggih. Oh, ai bukal. Tung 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 tung, tung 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 tung, tung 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 tung, tung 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 tung, duk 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 duk, trak tuk, tung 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 tung, tung tung tak tung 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 tung, tung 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 tung, tung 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 tung, tung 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 tung, duk duk tak trak tuk, tung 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 tung, tung tak tuk de jago due, tak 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 tak, duk duk tak tak jeng. Dede gamaq nu tandang. Masih kekecek lah. Masih kecek, Papuq Icung. Mun siaq njaq wah maraq basen sebaruq sebenar ya, 58. Oh, 58. 58 rasa 28 iku siaq ane. Oke, oke, oke. Padahal 85 dia. Lah, aran jade sekediq. Oke. Baik, kita sapa yang sudah bergabung dari Jepang. Jepang. Jepang asli, ndeq jane pria Kopang lamun ni. From Japan. Oh, arigato. Arigato juga. Arigato. Tapi ini malam. Walaupun malam, tetap arigato. Malam gato unin. Ndeq, seno puicung jaru. Tetep arigato, nggih. Arigato. Oke, oke. Baik, di menit-menit terakhir kebersamaan kita, kanggo te bedagang, nggih, kanggo. Nah. Bu, sai nepen kupi sini? Ah, jari niki kupi, ya, saq teparan reng kupi cap Amaq Serudin. Nah, bau nteq rapetane malik ojok kamera, ndeq kan, nggih. Tuk, tuk, tuk. Kupi. Lamun kupi sempat. Wah, senggitan ni, ndeq. Senggitan tulisan, ndeq. Ah, kupi Amaq Serudin. Oh, bawaan sekediq. Ah. Nggih, niki. Ini kupi sempat. Romboq karing 15, kupi 19. Aneh deh, ndeq, lagu. 19 bungkus. Oh, nggih, jaq bau masih silaq. Ya. Kena kupi-kupi. Nggih. Jadi, inaq amaq semeton jari mbe juaq taoq de nggih. Niki Amaq Serudin bedagang kupi. Ah, sampun rasaq isiq Papuq Icung, muq coba de anu, deskripsian ape ni berembe rasen. Ternyata nggih. Kupi Amaq Serudin. Serudin. Ini satu bungkus mau pire sin Praji, satu bungkus. Yang jelas, murah. Harga terjangkau. Harga terjangkau. Bisa didapatkan untuk mesen berembe te mesen ni. Silaq side inbox akun Amaq Serudin Official atau bisa juga via komentar di siaran live Selemorate. Ya Allah, ini anu, nggih. Nggih, maraq nike. Yang akan berhadapan nanti dengan gule gending Papuq Icung. Oke, nah, Papuq Icung endah bedagang. Bau, nah. Laguq ie masih ndeqman jari gending. Oh ie, nu lupaq tejauq, baruq gending seno. Lemaq. Insya Allah, beberapa hari ke depan kita juga akan melaksanakan yang namanya siaran live Selemorate ini lagi, nggih. Ditunggu pengumumannya. Oh, muq ndaq lupaq, inaq amaq semeton jari selapuqan, nggih. Jangan lupa side like, subscribe, kence, ape keno? Like, di-share. Subscribe. Coba side ikut. Like, subscribe, subscribe. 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 Genit, Bu. Subscribe. Subscribe, nggih. Subscribe. Nah, lamun anu, subrek bae, nah, nggih. Apa ye, wah, besub-sub no. Jangan lupa di-like, di-subrek, di-share, nggih. Itu di akun YouTube-nya Amaq Serudin. Jangan lupa di-like juga akun Facebook-nya Amaq Serudin Official. Instagram, paran deq ndeq bedoe Instagram Amaq Serudin, bedoen. Silaq de follow, nggih. Telegram. Araq Insta nu. Instagram. Nggih. Yang? Segram, 2 gram, 3 gram. Insta nu lamun bahase, ape aran? Bahase Oslo nenu 17. 17. Nggih, 17 gram. Ye, kayak dulu. Instagram. Baik, ya. Mah? Oh, ndaq lupaq komen, ndaq lupaq ngomeh. Ah, side komen, ngomeh kanggo. Kanggo ngomen, ulih. Kanggo ngomeh. Nggih, kanggon. Ngomeh. Kanggo ngomeh. Kanggon, nggih. Slemorate dengan. Ulih, siaran Slemorate, siaran dengan. Baik, ya, waktu telah menunjukkan ini jam 9.30. 9.30 lebih 7,5 menit. Kerap itu ndeq si 3,5 niki. 3,5 menit kurang 4. Ah, nggih. Maka daripada itu sudah waktu sebenarnya liwat 3 menit laguq deng kembe. Alhamdulillahirabbil alamin, kita telah berada di penghujung acara pada malam hari ini di siaran Slemorate. Kecili lantong tali, kelaq kelor sintung tumpah. Wih, ndaq silu semeton jari, semata-mata selemor ate susah. Oh, tumpah apa susah? Ate susah. Ate susah, nggih. Oke, nggih. Dan pada akhirnya niki tiang Amaq Serudin. Dan saya Papuq Icung. Tunas maaf lamun araq salaq-salaq kata. Nggih, tunas maaf lamun araq kalimat-kalimat saq salaq. Nggih, mun berugaq bale balaq. Mun berugaq bale balaq. Dung, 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 dung. Pinaq lante siq penjalin. Lamun araq dose salaq, tuduk cetuk, tunas maaf, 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 maaf lahir batin, dose semeton. Nggih, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.